Iba mong nabubuhay as sinagahade sa pagkasarukan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang pangapunan ng Diyos, iyon ang tao mabakle sa indang maraot na gibo. Siring sa mga taga Ninive na nagdangog ang pangapunan ng Diyos, na nagsulusol as nagbakle kan sa indang mga salang gibo. Kitamon mo niya ninapudan na magdangog sa pangapudan ng kagurangnan. Sa pagbabago as sinisikwal ang karatan. Hagadon niya to sa Diyos, netugdo sa to, an sa iyang dalan. Hinanyugon niya to an enot na babasahon, hale sa libro ni Propeta Hunas. Giraray ang kagurangnan, nagtaram ki Hunas. Tindog, asin magduman ka sa Nineve, dakulang syudad. Ihulit mo sa inda ang sinabi ko sa imo. Si Hunas nagpaneneve, sa pagkuyog kan tataramo ning kagurangnan. Ang Nineve sa rong syudad na dakulaon. Tulong aldaw na pinaglakaw niya. Ini ang hinuhulit niya sa inda. 4 aldaw na sana. Asin ang Nineve, rurumpagon. Ang mga taga Nineve gabos na nagtutubod sa Diyos. Dakula asin sadit nag-ayuno, asin nagubing ninsako. Nahiling ni Diyos ang sa indang paghinguwa, na isikwal ang karatan. Ang Diyos nagbasol, dai pinadagos ang padusa, nabuot niyang ipadara sa sainda. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Itukdo mo sa kagurangnan, an sa imong dalan. Itukdo sa kagurangnan, an sa imong dalan. Kagurangnan, itukdo mo sa an sa imong dalan. Kagurangnan, itukdo mo sa an sa imong linakawan. Balakaw ako sa imong katotoohan. Tukdoy ako, hulitay ka Diyos, sa kong para tubos. Itukdo mo sa kagurangnan, an sa imong dalan. Girumduman sa imong pagkahera, kagurangnan, asinan pagkamuot na pinahiling mo kahito. Lingawhian mga kasalan ko, kanako aki pa. Hulitay ka mamumuton, girumduma ako. Itukdo mo sa kagurangnan, an sa imong dalan. Mabutasin matanos ang kagurangnan, sa mga nalagalag sa iyang ipinapahilingan dalan. Ang mga mapakumbaba sa iyang dinadara sa tamang dalan. Sa mga dukha itinutukdo ang dapat paglakawan. Itukdo mo sa kagurangnan, an sa imong dalan. Itukdo mo sa
Ang katapusan ng kinaban, mangyayari sa panahon na ang Diyos na ang nakakaaram. Ipinapasabot sa to ni San Pablo na ang mga kinaban na bagay mapapara sana, alagad, bako ang mga langit nun na mga bagay. Hinanyugon niya to ang ikaduwang babasahon, hali sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga Korinto. Kaya mga tugang, ini ang sinasabi ko, halipot na ang panahon. Ang mga mag-agom, mabuhay na garo daing agom. Sa mga nagtatangis, mabuhay na garo daing pinagtatangisan. Ang mga nauugma, mabuhay na garo daing dapat na ipag-ugma. Ang mga nagbabakal, mabuhay na garo daing sadiri. Ang mga may kaipuhan sa kinabanay ni, daing gayo magpahiling na sinda may kaipuhan. Huli taaramindo na ang kinabanay ni mapapara. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrupayaw kan Santo Ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Ikaw kagurangan ang dalan sin buhay, ikaw ang katotohan. Buhay na daing kasakuran itatao, sana tutupos sa imo. Alleluia, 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 alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa mong Espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Marcos. kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkatapos ni Juan tinakop, si Jesus nagpagalilea sa pagrukyaw kan marhay na bareta sa ngaran ng Diyos. Sinabi niya, uminabot na ang panahon, uya na ang kadian ng Diyos. Magsulsul ka mo asin magtubod sa marhay na bareta. Kan si Jesus naglalakaw sa baybayon, kan danaw sa Galilea, nahiling niya ang magtugang na si Simon asin Andres na naghulog ng ikot sa danaw, ulit asinda mga parasira. Si Jesus nagsabi sa inda, sumunod kamo sako, asin gigibuhon ko kamo na mga paradakop nin mga tawo. Tulos binayaan ninda ang mga ikot asin suminunod sa iya. Sa oro inutan, nahiling ni Jesus ang magtugang na si Santiago asin Juan, mga aki ni Zebedeo, yaon sinda sa sakayan, nagpapakarhay kan mga ikot. Inapod man sinda ni Jesus, binayaan si Zebedeo na sa inang ama, binayaan ang sa inang mga katabang, asin suminunod sa iya. Marhay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray Diyos maray na pagkaaga po sa Indo mga tugang, good morning. Magayuno na pagpagiromdom sa satuya, an mga babasahon ngunyan urog naan sa tuyeng ebanghelyo. Sa konteksto kan pagkabuhay tabilang sarong Kristiyano, minahapot kita sa satuyang mga sadiri, what are we looking for? Ano ang pigahanap niya to sa satuyang buhay? Ano ang mga gusto ta sa satuyang buhay? Iyan mga tugang ang kadaklan na beses na pighapot niya to sa satuyang sadiri. Mga tugang,
Ang mga babasahon mo niyan, itinutok do sa satuya ang tunay na dapat niya tong hanapon digdi sa ibabaw kang kinaman. Kadakol na nagaapod sa buhay ta digdi sa ibabaw kang kinaman. Kadakol na boses nakakompetensya an satuyang kagurangnan. Kaya padagos manggirari kitang nagahapot, what are we looking for? Ano ang pigahanap niya to sa satuyang buhay digdi sa ibabaw kang kinaman? Kaya ang pangapunan, the call of the first disciples of Jesus Christ is the same invitation that Jesus wants us to hear in our hearts, in our minds. Iyan mga tugang, ang boses kang kagurangnan, pangapunan sa buhay kan lambang Kristiyano na nag-ako nin sakramento nin pagbunyag. Last Sunday, we celebrate the feast of Saint Niño, Santo Niño. Sarong ladawan nin sarong aki when Jesus Christ tells us, unless you acquire the heart of a child, you cannot enter the kingdom of God. Saro sa mga kamautan kan sa tuyang buhay digdi sa ibabaw kang ginaman, iyo na magkaigwaning marhay na buhay, marhay na salud, stable na trabaho, o asin ano pa man, mga karahayan, iyo ang pigahanap niya to. Kaya itinaw sa tuya ang ladawan nin sarong aki na makinuyog-kuyog. Iyo bagay yan ang ugali nin sarong aki. Maski sarong nindo, ang pigmamawot man nido sa indong mga aki na maging masinunod-sunod, yata takaypuhan magsunod. Taan ka maubutan kan magurang sa iyang aki, iyo na at the future, maging mahiling mo an sa imong aki, may marhay na buhay. Sisi man an mamuyang magurang na mahiling mo an sa imong aki, nagraragbi dyan sa gilid kitinampo. Sisi man an mamuyang magurang na mahiling mo ang aki, kasarabay-sabay sa paggarapuan dyan sa gilid kan tinampo. Sisi man kan mamuyang magurang, habu man kaan. Mga tugang, iyo man inian kamautan sa tuya kan kagurangnan, na sa mangapit na panahon, mahiling kita sa kahadian niya. Kaya nga ni, yaon an pangapudan, asin sa pangapudan kan kagurangnan, ano man an sa tuyang kasimbagan, to obey the will of the Father, obedience, masinunod-sunod na mga aki ininmal na Diyos. Because what is the challenge for us, my dear brothers and sisters in Christ? Nadigdi sa ibabaw kang kinaban, sometimes we become a hardened hearts, nagiging matagasan sa tuyang puso. Iyo yan ang pagkakaibatan niya, at iyo yan ang gustong i-adapt kan nyato, kang kagurangnan sa tuyang buhay, na maging masinunod-sunod kita. Kitang mga nag-iedad na, mga matagasunaan sa tuyang puso. Bako na arong sa sarong aki, nayaon an pagsunod sa kabutan kan sa iyang mga magurang. Kita man, anong bigo para sunod ta? Minsan ikompetensya ta pa ang pangapudan kang kagurangnan. Nagsasadiri man kita ning dalan digdi sa ibabaw kang ginaman. Ang dalan na pigsusunod ta, iyo na gusto ta pirmi maging makapangyarihan digdi sa ibabaw kang ginaman, magkaigwaning pangaran, title, maging sikat sa satuyang kapwa, magkaigwaning kadakol na kwarta. Iyan mga tugang, ang mga pigsusunod ta digdi susog sa pigahagad kang kinaban. Kaya ang pangapudan kang kagurangnan nawawara na, mataram kita, pigimbitaran ka, gusto mo maging lektor, ausa ka na ngaya. Pag nagputi na ngayon sa kuyang bukan, may pakilabot ka. Not just sitting there, not just hearing the word of God, may pakilabot ka kung ano man yaon digdi, kung ano man ang mga aktibidades kang simbahan. As children of God, may pakilabot ka sa imong kapwa, not just only your family. Bilang mga akininmal na Diyos, kita ang tagapagmana kan langit. Sayang man na digdi pa sa kinaban, pigpaparaklaim tanaan mana. Digda na yung kagurangnan ang mana ko, ngapit na panahon. Kaya pagabot sa ikaduwang buhay, butata na kita. Yata, tadigdi pa sa kinaban, pigpaparaklaim ta na ang premyo. Ano ining premyo? Na gusto tadigdi sa ibabaw kang ginaban,
permi kita nakapwesto sa langkaw. Pag nagtatabang kita sa satuyang kapwa, permi nababanggitan ang satuyang pangaran. Asin ang satuyang buhay, nagpaparahanap ning umaw sa satuyang kapwa. Na day sa namapasalamatan, nagkakadiris mayo na. O, mga tugang, baku ini andalan na ipinapasunod sa satuya kan kagurangnan. What makes a disciple become a true disciple of Jesus Christ? Paano kita maging tunay na mga disipulos kang kagurangnan? Disipulos na nagsusunod sa kabuutan ninmal na Diyos. Bako kabuutan kang kinaban. Bako kabuutan kang satuyang sadiri. Because in the first reading, ano ang konsolasyon na naresibi kan mga taga Ninive ni Jonas, kang nagsunod sinda sa kabuutan ninmal na Diyos, ano ang naresibi nila? Kaligtasan. Iyan ang konsolasyon na naresibi ninda. In the gospel, ano ang konsolasyon na naresibi kan mga pimirong disipulos na inapod? So minunod tulos sinda, kaligtasan. Yuman iyan ka mautan ta kung gusto ta makaligtas, yaon ang imbitasyon sa satuya kan kagurangnan na lakawan nindo ang sakuyang inagihan. Lakawan taan ang inagihan kan satuyang kagurangnan. Tanganing ngapit na panahon makamtan niya to ang kaligtasan nin buhay. But the challenge for us sometimes, para sa satuya na mga tao, pag makapangyarihan ka, ligtas ka na digdi sa ibabaw kang kinaban, only in the world. O digdi sa kinaban, ika ang pigtitingala kan sa imong kapwa ta makapangyarihan ka. But the question, after our life in this world, sisay ka. Pag nagbaba ka na sa posisyon, sisay ka. Mayaman ka digdi sa ibabaw kang kinaban, pag nagatubang ka sa kakurangnan, sisay ka. Iyon mga tugang ang mga yun na mga haputon niya to sa tuying sadiri na maging disipulos kita. Bako na maging makapangyarihan digdi sa ibabaw kang kinaban, nagkukurahaw namang kita sa bilog na kinaban na ako ang kaligtasan. Oh, kapot ko ang buhay mo. Anytime pwede ta kagadanon. Piko-consider ta minsan ang sa tuwing sadiri na Diyos para ligtas. Saro man sana ang paraligtas mga tugang si Yesu Kristo. Bako man kita, inaapod kita maging disipulos, tanganing maging kasalihid niya. Ipadagos ang misyon kan sa tuyang kagurangnan. Who are then we? Who are you to judge your neighbor? Iyon ang kadaklan. Because the call of a disciple to become a disciple of Jesus Christ, it takes mission. Igwa kitang gigibuhon digdi sa ibabaw kang kinaaban. Sa pagsunod sa satuyang kagurangnan, yaon ang pagtaon nin buhay para sa satuyang kagurangnan. Ang mga disipulos kang inapod sa Ebanghelyo, dahil lang sila nagsunod. It takes responsibility. Igwang gigibuhon sinda. The same with the mission. Human iyan, kang kitabi nyo ni kang Kristo, kaya mahapot kita, what are we looking for? Igwang kitang gigibuhon digdi. Bako lang na maging marhayan sa satuyang buhay. Bako lang na magkaigwaning maray na salud. Maghiro, mag-inguha. Igwa kitang pangapudan na kung sain ipadagos ang misyon kan sa tuyang kagurangnan. What is our mission? Is to love, to care, not to judge. Saro lang dapat ang mag-judge ang kagurangnan. Ngapit na panahon, gamos kita maatubang sa sitwasyon na iyan, na we will be judged. Susog sa satuyang pigparagibo digdi sa ibabaw kang kinaban. Kaya kung kita maging disipulos kan kagurangnan, di kita lang magparakurahaw na ako banal, magpakabanal ka mo, magparasimba ka mo. Ang pagiging tunay na mga disipulos kan kagurangnan mga tugang, the way we speak, the way we act, namamatian ang presensya kan kagurangnan. But what is the challenge? Minsan ang pagiging disipulos ta, bako man so inagi, bako man so pagiging disipulos kan mga inapod kan kagurangnan, sometimes ang pigtadarata sa satuyang kapwa, ang satuyang sadiri. Yun na yan so mga pigpaparahanap niya to, susog sa kinaaban. Minsan, ang satuyang kapwa gusto ta makaputan, gipuhon tang alipin,
Sisay kita sa satuyang kapwa. Who din are you to judge your neighbor? Sisay kita magparausga sa satuyang kapwa. Na mga disipulos kita kang kagurangnan, magturugang kita kay Kristo, ang pangapudan sa satuya, ang misyon na itinaw sa satuya, iyon na magmakulog sa kapwa, magtabang sa kapwa, mamuot sa kapwa, bako na alipinon mo an sa imong kapwa. Yung bagay yan minsan ang ugali tadigdi sa ibabaw kang ginaban, na pag nahiling ta na an sa tuyang kapwa nangangaipo, ano pigigibo ta? Pikakawatan ta sa kamot, imbis na magtabang kita sa iya, ialipin ta sa gigilid. Tampagiling ta naman sa satuyang sadiri, kita naman ang kaligtasan. Hain dyan so sense of mission. Hain dyan so inaapod na pag-care sa imong kapwa. Nangangaipo na sa imong kapwa ning tabang, alagad ano ang pigigibo mo, pigpapaikot mo sa imong kamot. Dahil ang pagiling mo man sa imong sadiri, ika naman ang paraligtas. That is not the true disciples of Jesus Christ. Nan disipulos kang kagurangnan, iyong natataong magmakulog, natao mahirak sa iyang kapwa. Bako na, tamili na sa posisyon ka, kakawatan mo sana ang buhay kan sa imong kapwa, ang pagiling mo sa imong kapwa, garo na sana alipin sa gigid, pagparasuguon mo sana kung sain. Bako siring kan mga tugang ang disipulos kang kagurangnan. Ang disipulos kang kagurangnan, ito, natataong magiling sa iyang kapwa, natugang iyan, tugang mo iyan, tugang ta iyan sa satuyang kagurangnan. That we must always bring Christ to others. Bako sa satuyang sadiri, kundi si Kristo mismo, mamatian kan sa imong tugang, na si Kristo buhay. Ang presensya kang kagurangnan, yaon sa imo, bakuan sa imong sadiri. Magayunon mga tugang na pagirumdum sa satuya, because sometimes we become like this. Another example mga tugang, inibagang sa social media, imbis na ang tao na nagpoproblema, ang tao na nangangaipon ning tabang kan sa iyang kapwa, uminsan pigpipiristan tapa iyan, nalilibong na sutawo na may problema, sisi man ang tao na daing problema digdi sa ibabaw kang ginaman, gabus man kita. Oh, if you could remember sa mga issue ka mga nakaaging taon, oh, may mga issue baga about family na may naghihiriwal na mag-aragom, pag pinost sa Facebook, pigpipiristahanin mga tao, oh, so taga malipot sana, ano nangyari? Nararaot baga, imbis na magtabang kita na maariglo ang mga issues sa laukang pamilya, nagiging piyesta para sa satuya. Kadakla ng mga bisis na naghaharapang sa nakita kan mga issue kan buhay kan sa tuyang kapwa. O irumpag niya to, nawawara na su sense of mission na imbis na magtabang kita sa satuyang kapwa tanganing mapakarahay, dai magbulagan iyan, ano ang mga pigigiribo ta, nakikisalamuha man kita, nagchat, yaon dyan, nagko-comment kita sa online o Facebook, kadakol, narurumpag. Ibig sabihin mo niya na panahon palan, ang problema kang pamilya, kay puhan ng i-public, dahil na kaya i-resolba sa laog kang pamilya. Kaya baga nagruluwas na sa mga rapi, tulpo, na kung sain, dahil na kaya i-resolbahan. Ano nangyayari sa tuyang kinaban? Na kung sain, ang problema sa laog kang pamilya, pigpa-public na, naaraman na kang bilog na kinaban. O kaya nga ni, sumbungan ng bayan, o ang Facebook sumbungan ng bayan, i-post mo ngaya, tangani nga ining tawong ini, maparaot ang pangaran. Bako iyan ang mission ta. Our mission is to love, to care. Na kung kaya man sa nang resolban sa laogang pamilya, yata ta pagpapara pistahan iyan sa social media, yata ta pagparatawanan ng issues. Kaya nga ni kadakol ng mga bashers na minaruburutwa, mga pikukuromen, dahil man nakakatabang, na kung sain, bako man iyan ang pigpapagibo sa satuya kan kagurangnan, ang pangapudan sa tuya kan kagurangnan na ipadagos ang misyon kan sa tuyang kagurangnan. Anong misyon kan kagurangnan? Na bulungon sa mga may hilang, sa may mga problema, ang tabayan, paliwanagan, pakusugon ang buot, bako na i-down. Manlaylay na makakomento, ang mahiling mo, ang mababasa mo sa social media, manunungod sa buhay kan ibang tao, imbis na asikasuhon niya to ang satuyang
mga sadiring problema o ang pigpaparagap-gapan ta so problema kang ibang tao na kung sa inday man yan kita nakakatabang, mas lalong narurumpag ang problema sa laog kang pamilya. So I hope we can learn from this na mga pagirumdom na bilang mga disipulos kang kakurangan, gibuhon ta ang misyon na itinausatuya kang kakurangan bilang mga disipulos. That is to love, to care for one another. Sa ngaran ka nama, asin ka na Aki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Matindog na po kita para sa pagpahayagan sa tuyong pagtubod. Nagtutubod ako sa rong Diyos amang makakamhan. Daga. Kanggabos na hiling, asin day na hihiling. Asin sa sarong kagurangan sa Yesu Kristo. Bugtong na aki kan Diyos, asin na mo dagikan sa Ama, bago kanggabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos, nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos ka nama. Hulis sa iya nagkaigwa kang gabos. Hulis sa tong mga tao, asin hulis sa satong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan. Asina nila man, huli ka ni Espiritu Santo kay Birhen Maria. Asina ni tao. Ipinako pa sa krus para sa to. Kam panahon ni Poncio Pilato. Nagtiyos sagkod sa kagadanan asin inilubong. Asin kani katulong aldaw na buhay liwat, susug sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa to kanama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom. Sa mga buhay asin mga gadan. Ang sa iyang kahadian daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurang na nasin kagtaw ni buhay, nagikan sa Ama, asin sa Aki. Siya kay baka nama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa rungbunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin naghahalat ako kang pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Sararo sa pagtubod asin paglaong, mamibig kita sa Diyos, mayara ko na Ama, tanganing kita asin gabos na inaapod niya, makasunod sa iya at asin makautob sa iyang pangapudan, ang simbag kagurangnan kay Raki an samong banwaan. Kagurangnan kay Raki an samong banwaan. Para sa gabos na inapod na maglingkod, asin magbalangibog kan marhay na bareta, ang Santo Papa, mga obispo asin kapadian, asin ibapang naglilingkod sa tuyang simbahan. Magdanay lugod sindang maimbod sa pagutob kan sa indang misyon. Mamibi kita. Kagurangnan kay Raki an samong banwaan. Para sa mga namamayonin banwaan, tanganing sindaman makautob kang pangapudan ni Kristo, na maghinguan mapakarahayang buhay kan mga namamanwaan, baguan sa diriman sa nanindang buhay. Mamibi kita. Kagurangnan kay Raki an samong banwaan. Para sa mga duka asin mga nagtitiyo sa palibot niya to, masabutan man lugod ninda ang halaga kang pagtabang kan sa indang kapwa. Asin iniman makadaras sa indang sa pagtubod, asin paglaom sa panuga ni Kristo. Mamibi kita. Kagurangnan kay Raki an samong banwaan. Para sa tuya agabos, tanganing kita man makapagbago, asin man magsimbag sa pangapudan na magsunod sa dalan ni Kristo. Mamibi kita. Kagurangnan kay Raki an samong banwaan. Diyos na samong kagurangnan, nanyugaan sa mong mga pamibi asin tabangi kaming magautob asin mabuhay susok sa katukduan ni Yesu Kristo na samong kagurangnan. Amen. Idinudulot niya mo ang arakasin at tinapay, nganing magikakaroon.
Magpamibig ang mga tugang, tanganing ansa ko, asinan sa indong atang, maakmalugod kan Diyos amang makakamhan. Akuon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong makamot, para sa kaumawa na sing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, ikaw kayong akuan sa mong mga atang, na sa pagpabanal kay itugot mong maging nakakaligtas para sa mo, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas sa danay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos sa makakamanaday kasagkuran, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Makakangalasan gibo niyang inihuli kan misteryo Pascual, na hali sa kasalan asin sakal kang kagadanan. Mapod kami sa kamarawayan na iniinangunyan, masabi kaming lahing pinili, hading pagkapadi nasyon na banal, banwaan na sinadiri asin ipagbarita minsan sain. Ang mga kabagsikan mo ika na nagapod sa mo, hali sa kadikluman, pasiring sa makangalas mong liwanag kay kaiba, kan mga angeles asin arkangeles, kaiba kan mga tronos, asin dominasyones, asin kaiba kan gabos sa langit nunaw bu, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamarawayan daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos in mga hukbo, ang langit asin dagat, panukan sa imo kamurawayan, Hosana sa kaitaasan, Hosana sa kaitaasan. Paladanan minadigdig, sa ngaran kan kagurangnan, Hosana sa kaitaasan, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanagadan banal burabod ning gabos sa kabanalan, kay ning mga atang namimiti kami pabanalakan ang buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot nagpaubaya sa pasyon, nagkuhaning tinapay asin pagpasalamat binaak ini, asin itinao sa iyong mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuan niya maning kalis sa singiraray pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyong mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabuluson para sa indo, asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon indo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwan, ipinapahayag sa kunay ka magdato.
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyong pagkakadanasin, pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis sing kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimayra kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girom dumakagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibagan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girom dumasa sa imong pagkaherak, sa mong mga tugang na nagturok sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos sa mga ganam, dangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay iba ni Santa Maria, Berhen na kan Diyos si San Jose, sa iyong banal na esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos sa santos, nagito pa nagpagayagaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na daing kasagkuran mag-umaw, asin magpamuraway sa imo, siring man huli sa aki mong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakaman, sa pagkasaru kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Amen, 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 amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas, natukon asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangas kitang magsabi. Amanyamun iyong sa langit, pamananunan ngaran mo, Magdatungan ka, adean mo, mangyari ang but mo sa daga, ninsiring sa langit, sa mong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muyangunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami. sa maraot. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging dani nataling ka sa kasalan asin manligtas, sa gabos na kapurisawan, mandang kami nagahalat, kan mo mang paglaom asin pagdatunggan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imo ang karehan, asin ang kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo, ang kagurangnan ni ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa Indo.
Hari pagilingaan sa mo mga kasalan kunyan pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkani ko na siya mapatuninong asin magkaburunyog susog sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurang nandanay na mapas sa indo. Asin sa mong Espiritu. Bilang magturugan kay Kristo, magpatanarauan kita nin katuninungan. Peace be with you. Kordero kang Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan, kan tinawan, kaheraki kami. Kordero kang Diyos na nagpaparang, Kan mga kasalan, kan kinaban, heraki kami. Kordero kan Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan, kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Uya ang kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kang ginaban paladan, ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurang nan, bakwa ko maninigo na ikamagdago sa kuyang harong, alagad magtaram kasanasinan sa kong kalag, mauumaya. At amanong balagod kita kan hawa kasinugo ni Kristo sagkod sa buhay na daing kasagkuran. Amen. The spiritual communion prayer. As I cannot this day enjoy the happiness of assisting at the holy mysteries, O my God, I transport myself and the Spirit at the foot of your altar. I unite with the Catholic Church, which by the hands of the priest offers you your adorable Son and holy sacrifice. I offer myself with him, by him and his name. I adore, I praise, and thank you, imploring your mercy, invoking your assistance, and presenting you the homage I owe you as my Creator, the love due to you as my Savior. Apply to my soul, I beseech you, O merciful Jesus, your infinite merits. Apply them also for those for whom I particularly wish to pray. I particularly pray for all the peoples of the world, now in the grip of COVID-19. I pray for those who are taking care of the patients, young and old Catholics everywhere, who could not receive you in real presence. I desire to communicate spiritually, that your blood may purify, your flesh strengthen, and your spirit sanctify me. May I never forget that you, my divine Redeemer, died for me. May I die to all that is not you, that hereafter I may live eternally with you. Amen. Jesus nagkagurang na, kami sa imong namumutan. Ikaw ang kusog, ikaw ang buhay, bilog na wakasin ka lang. Jesus nakagurang na, sa krus buhay mo ininusan, ang simong
Matinog na po kita, mamibi kita. Diyos sa magakaman, namimibi kami, warasan sa mo na kaming nagaako kan sa imong grasya na nagtataong bagong buhay sa imong atang. Danay kaming magmuraway huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Mato ka muna po para sa nagkapirang paisi. Inot po mga tugang. Ang second collection para sa padagos na pagmantener kan pasilidad kan sa tuwing simbahan. Salamat sa suporta asin tabang. Ang parokya ni San Rafael Padagos na nagpapagiramdom sa gabos na maigot na pinapasunod ang mga panundan kan IATF, lalo na sa pagbawal sa mga aking edad 14 anyos pababa sa pag-atender sa mga aktibidad kan simbahan ngunya na panahonin pandemya. Pakisulutabi kan face mask and face shield sa laukan simbahan. Basado sa Diocesan Circular Number 1, Series of 2021, sa Martes, fecha 26 kang Enero, ang idiniklara na Diocesan Day of Mourning in Most Reverend Joel C. Bailon Didi, ang gabos na aktibidad sa mga parokya sa bilog na Diocese kan Legazpi ang suspendido. Siring man ang gabos sa mga opisina kaini ang sarado man sa pagkikidumamay sa kamunduan kan bilog na simbahan kan Diocese kan Legazpi sa pagkagadan kan satong namumutan na dating obispo Jose C. Sura Didi. Hagad ang pamibikan gabos para sa kapengaluan kan galag ni Obispo Jose C. Sura Didi. Salamat man sa mga nagdonar ka nakaaging simana. Anonymous 5,980 pesos, 4,000, 1,500 pesos. Salamat man po sa gabos nag-aretinder ngunyan asin sa mga tugang niyato na padagos na nag-attender online on Facebook, asin ang mga nag-serve ang DCGB Radio. Salamat pong marhay sa Indo. Matinog na po kita. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. idukoan payo maghagad nin bendisyon. Bendisyonan kamo asin ang punoon kan kagurangnan. Amen. Ipasirang kan kagurangnan sa saindoan sa iyang lalawgon asin kairakan niya kamo. Amen. At amano niya kamo asin iwara sa saindoan katuninungan. Amen. Bendisyonan asin bendisyonan kamo kan Diyos samang makakamhan. Anama asin aki asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamo kay Kristo. Salamat sa Diyos. Ang gatos na taon ibiyaya. Salamat kagurangan sa imong manhid. Misyon na tinaos sa mong puso. Sa dirimi inaatang nanay nayupot sa pagsimba. Uyandang kami kagurangan. Mapaduman sa malain-lain aruna. At walang tataramo na si paglilingkod. Si Maria